Үтүө күнүнэн, мин аатым Никонова Туйаара, мин остуоруйам аата Куоҕас суор икки. Бэрт былыр куоҕас суор курдук хап-хара эбитэ үһү. Куоҕастаах суор атын кутурдар эрэҥнэригэр баҕаран бэйэ-бэйэлэрин өҥнөрүн кырааскалаан ойуулаан биэрэр оҥостубуттар. Суор куоҕаһы араас дьарыгаан ойуулаан оһордоон биэрбит, куоҕас өрүскэ киирэн дьүһүнүн көрүнэн баран суору ойуулуон баҕарбатах уугумсан хаалбыт, албыннаабытын өйдөөн, суор куоҕаһы сымыытын ыыра охсон кэбиспит, онон суор уруккутун курдук харата харытынан хаалбыт, онтон куоҕас эриэн түүлээх буолан баран сымыыта хаптаччы атаҕа чээрэ буолан хаалбыт.